We walk with the Lord in the light of His word. What a glory He sheds on our way. When we do His good will, He abides with us still, and we all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Not a burden we bear, not a sorrow we share, but our God He doth richly repay. Not a grief or a loss, not a frown or a cross, but His best if we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. But we never can prove the delights of His love until all on the altar we lay. For the favor He shows and the joy He bestows are for them who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Then in fellowship sweet, we will sit at His feet, or will walk by His side in the way. What He says we will do, where He says we will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. নাই, নাই, নাই। এই, এনেকাই। Mai anui Kothanur area me dung coffee fellowship bamme Chosen Cafe ga da mi wang ngong ba bam da. Ai, sa anui Kothanur hangkiam pei, hangkiam pei da. Ai, sa assistant hangkiam pei. Hello. Ai, dan da, kaham me dung cycle tew le tero su le bu. Ai, seu. Rangdi ne tower tei chu da. Pau le per hang le. Rang tu chi chang chi la. Tei chi chi. Rang so. Ai, ko ta ba ta lai ni. Dai te ya mi ka bam ni da restaurant na bam so tak so ma da. Sa pau de ni. Ri ri. Ntak lo ge, ntak ti ma da. Ri ri ni. Pau cheng gang pui da. Apau dung ni, pung lo. Pung lo de, lo sang na group na ni, lo, lo. Ai, du rang su da. Lo piak. Che wang kha ni, tower wang tak da nui. Ima kan sung ta dai ro le. Camera la sore. Anui apau de nai kenui da ni. Pa ta kena ko le bam lau de, bam lau malu de ga lu. Pau de pung lo rang da. Ni. Per hang i. Rang sok. Close up de piai dai bo kin. Che, ai de che videographer. Rang i tu pe. Anui kaka da nap tu na da. TV kiba ta koi di na. Boy. Wow, beautiful. Wow. इसको बोलते हैं चमक्का। There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, Faithful till death.